Bonjour mes compatriotes guinéens. Je vous salue où vous êtes ce matin-là. On est un dimanche matin, le 1er septembre 2019. Je voulais parler ici un incident qui a tombé entre moi avec monsieur Siaka Bari. Le mardi passé là. Bon, je m'exprime ça en pulaar. Mardi feƴƴuɗo ɗo, mi windanno monsieur Siaka Bari. Monsieur Siaka Bari, mi anndaa so o hulu, e si tawi hawri o faalaaka lan jaabagol tun. On faami? Min ni monsieur Siaka Bari, mi ndaarii ma an monsieur Siaka Bari depuis 2010, mi tawi monsieur Siaka Bari an hiɗa faamintini wonde maati ti e kankanke. A nani? Ko a kappeere. Ko kankan, ko kankan, ko a kankanke. Donc an, a naa pullo. On faami? Min ni monsieur Siaka Bari, hiɗo wolde fii politique Lagine onon ɓe fulɓe. Mais mi tanƴini enen ɓe fulɓe, onon wonɓe waɗde politique Lagine ɓen, on faamaali politique Lagine on. Parce que so on faamino politique Lagine on, on waɗayno bon politique. A faami? Mais ɓay on aadaaki waɗugol bon politique, min mi uka yiite mo waɗon bon politique ou arrêton politique. Je pense ko ɗum ɗo woni l'essentiel on. Soit waɗon politique moƴƴuɗo, ou soit waɗon politique mo moƴƴa. Mais ma arrêton politique mon on. Min ni monsieur Siaka Bari, ɗa anndi ni ka wonɗa ɗo ni, a considéraka anndi na Guinéen. Min ni monsieur Siaka Bari. Min ni l'élection 2015 on, ko Alpha Condé alinoɗa ɓaawo mum ka. Wona on immino waɗɗon ambiance yawɗon han Haute Guinée, waɗɗon mama ya Lagine fof artuɗon. Min ni mais après ɓayru o ƴetti pouvoir on, o organise ɗon élection calamiteuse. O ƴetti pouvoir on, parce que ɗum ɗon no annda ko élection ko min tun woni yehi élection on, ko min tun gañi. A faami? Min ni a ɗowtuno mo ka, mais après élection on ɓawo lanni, wona o kikkuno makko ɓawo bafal. Min ni ay politique on. Min ni ene, an Siaka Bari ka wonɗa ɗon hannde, wona ni ɗa waɗde politique. Mais honto Bari Jawade, Bari 3SF, Lay Diallo, Diallo Télé, Yacine Diallo? Min wona ɓe intellectuel ɓe ɗo fof ko kambo haro wara. Min ni ok. Min ni e, comment dirais-je? Min ni Alpha Condé ko ƴetti pouvoir on 2010, o innaano wo, je suis élu, o wo ko elinaaɗo trois régions naturelles o Lagine. O innaali wo tous fow ɓa, si wona fulɓe ɓen. O innaali kadi e fulɓe ɓen naaɓe Guinée. O waɗaali 2010 fulɓe ɓen beppina Haute Guinée. Raɗa, onon fulɓe waɗɓe wonɓe Haute Guinée ɓen. Parce que an Siaka Bari, ko Haute Guinée janɗuɗa. Miɗo anndi ko kankan janɗuɗa. Ko comportement maninka marɗa wo e ɓere. Mais hiɗa anndi kankan o yiɗaaka ton onon fulɓe maninka, fulɓe wonɓe kankan ɓen. Hiɗa anndi, parce que si maninkaaɓe memminike ton, ko ɓeynata fulalu alalu basi. Hiɗa anndi ko woni alalu basi. Ko soofine koye puloy. A faami? Ok. Min ni monsieur Siaka Bari, 2015 a ɗowtuno Alpha Condé, a jetama. Intellectuel ɓe fulɓe ɓen fof warama Lagine. 2007, Alpha Condé iwi e France, o ari o inni Lagine wo sa yi manifestation syndicaliste no waɗde Lagine, ko parce que syndicaliste ɓe ɓe yoɓaka bien. Sa nani leydi ko l'éducation. Si leydi ala l'éducation, leydi ndin hare ala ka hikki. Wona ɗum waɗi manifestation générale on Lagine 2007. Ɓe immi, ɓe manifesti, payel ɗen immi, faala naatde Kalum. Ɓe ari pont 8 novembre, ɓe fotti ɗon e PV en, CNDD en, ɓe naatndiri ɓe, ɓe wari payel ɗen fof. Ɓe wari payel ɗen l'axe fof. Min ɗum ɗon ñaawama. Min ni, comment dirais-je, min ni ɓe wara ɓen 2009, ko stade du 28 septembre. Ko fulɓe tun wara ɗon ka, parce que Alpha Condé iwi France, o ari o inni o ɓay Dadis waɗi coup d'état on e fin 2008. O inni wo ko arirani, wo ko organise ko élection libre et transparente. Mais après o waɗɗo 8 mois, 9 mois tun, o fuɗɗi change de la vie. Wona Alpha Condé iwi France ari inni wo wonde mati wo yo force vive on, yo moɓodiri kañum e syndicaliste on défi no Dadis. O immi kanko o dogi o yaari États-Unis, Cellou Dalein e Mouctar Diallo e Aboubacar Sylla, e Sidya Touré, e Jean-Marie Doré, e Monsieur Diané, e honno, e Lucien Fall. Ɓe mooɓi yimɓe ɓen, ɓe naɓi koye stade. Ko fulɓe ɓen ɓuri yawnoo ɗon, ɓurnoo yahude ton. Wonaa fulɓe ɓen ɓe warnoo ɗon, combien de personnes waranoo ɗon? Plus de 200 et quelques waraama ɗo, mais l'ONU ko inni kañum ko 150 personnes waraa ɗo. Min mi hoolaaki ɗum. Ɓe waranooɓe ɗon, na Fulɓe tun ɓura wareede ɗon, ɗum ɗo ñaawaama? Ɗum ñaawaaka. Hannde ɗen mari 103 personnes waraaɓe no wahli ko cimetière Bambeto. Min ko fii honɗum ɓee ɗo wariranaa? Wonaa ko parce que calendrier électoral on respectaaka, e l'élection sortie des urnes on kadi respectaaka. Wonaa ɗum waɗi ɓen 103 personnes ɓe ɗo waraa ɗon. Ɓen ɗon fof ko honto ɓe, ko communauté on ɓe ɓewi? Wonaa Fulɓe ɓe wi ɗon. Min ni, ok, hannde déguerpissement on Lagine. Ko honto wonaa déguerpisseede plus précisément? Wonaa Ratoma? Min ni ɓe déguerpisi plus de 20 000 personnes hannde nder Ratoma. Mais o pouvoir en place bâtard wonɗo ɗon nii ni, est-ce que hannde ɓe darni ɗon goɗɗum? Ɓay Alpha Condé anndita ko cagaajo, ko prostituée. Wonaa ko hôtel ji tun o darni Conakry. Mais haɗi o yaha o darna hôtel ji maintenant ka o déguerpisi 20 000 personnes on ɗon? Monsieur Siaka Bari jaabaaki. Min ni onon ɓe cadre ɓe Fulɓe. Hiɗon innude ɗon faalaa ngu laamu Lagine. Hannde Porto alaa on finansude. L'armée alaa ɓaawo mum. O waawataa adude milice Lagine. Ko opérateur économique wonɗon dogude ɓaawo mum. Porto alaa on finansude campagne ji mum ɗi. Comme ko Alpha Condé finansa depuis temps Sékou Touré haa 2010. Min ni onon on alaa ɗum ɗo fof. De réclame de justice on alaa justice depuis 58. Ko hono non arirton ko pouvoir? A faami? Miɗo annduno Monsieur Siaka Bari blokay lan. A faami? Parce que ko mi woni haalde kon ɗo, 5 millions Fulɓe wonɓe Lagine ɓen, no fanɗi suusuɗo haalde ɗum ɗon ɗo. Mais min ko ton mi memata, ka fof suusataa ɗon, ko ɗon mi naɓata junngal ngon mi mema. Ɓay miɗo anndi mi maayay. Si mi maayi, mi yehi, mi tawoyaali ton woɓɓe, mi artay. A nani? So, oɗo lit, wonaa fii an, ko fii fof. On nani? Min non miɗo anndi Fulɓe ɓen. Ɗum waɗi mi inni, Fulɓe ɓen hiɓe boni. Ɓuri maɓɓe bonde alaa ka aduna ɗo. Goo goo ɓe yiɗindira. Ɗimmitel mum ɓe wallindirta. Tammitel mum hiɓe faamini ko ɓe julɓe, hara ɓe anndi ɓuri maɓɓe bonde alaa. A nani? Min ni Siaka Bari, comment dirais-je? Min ni ɗum ɗo fof muusataama ka ɓernde. Min ɗawa mi haalante goɗɗum, Siaka Bari. O génération debout ma mo wonɗa formude ɗo Kankan, Haute Guinée, o marsata nani, o yahata nulle part. So yehi nulle part, haray ko mi fattujo gorole dewol. Parce que hiɗa anndi. Hiɗa anndani hoore ma maninkaaɓe ɓen. Si ari électoral Lagine, kamɓe ko yimɓe maɓɓe ɓen ɓe votanta. A nani? Ko yimɓe maɓɓe ɓen ɓe votanta. Ɓe adhérata parti ka tawata ko pullo wonta yeeso, tawa ko pullo dirijata yeeso maɓɓe. Pour eux, il est hors de question waɗugol ɗum ɗon. A nani? Mais non ɓay onon ko on naafigi, o yahay adhéron ka parti maɓɓe, ɓe hendo, ɓe yilto, ɓe marginalise non, ɓe traitant tous les noms de d'oiseau, ɓe bugo on ka yaasi. Ko ɗum Alpha Condé waɗu ma 2015. Min ni awa alaa électoral Haute Guinée nani. Électoral Haute Guinée ko wonɗon ko Lansana Kouyaté, Ousmane Kaba e Lucien Fall e aroyo tedde RPG. Aroyo tedde RPG e parti o maɓɓe minoritaire o won koye ton koye. A nani? Min mi sikku ay ko yawnoɗa implantugo parti ma on ton, ɓaya yalti Kankan ɗa naatde Sigiri. Wona ino luubar attaque no ma ɗon ɓe baston ma, ɓe bastoni militant ma on, hay police on jingani luubar on contre maɗa. Min ni ɗum ɗo fof c'est des signes. Ka. Min ni awa heɓu hakki, nani? Siaka Bari, tu es un petit. Min miɗo anndi gila nde ma Yomu jusqu'à Kaloum. A nani, miɗo anndi ethnie ji Lagine ɗi no ɗi composori non. A nani, de A à Z. Min o mo wonɗa no haala ɗo. A nani, min ni si tawno enen Fulɓe ɓen hara en faamondirno première élection on Lagine, ado De Gaulle iwde France o ara o jonna en indépendance men on. Hara en faamondirno. Ko enen attotono laamagol Lagine. Mi sikku ko Sayfulaay Jallo e Jallo Teli nangi e piirugol hakkunde Timbo e Labe. Ɓay Sayfulaay Jallo, il vient de Labe. Jallo Teli, il vient de Timbo. Wonaa ɓe dari ɓe piiri ɓe traitindiri ɗo maccuɓe Timbo, onon ko ni e ni on laamotaako yeeso amen. Han Sayfulaay Jallo immi ɓe tan Sékou Touré, Sékou Touré laami. Sayku Yaya Bari no anndi président de la coordination haali pulaar on. Himo anndi. Ka ɓe watti ɗo lunette maɓɓe, ngi lunette duwa ngi itteede waline e lance ɓe hende ɓe hirse. Sayku Yaya Bari no duwa hirseede. Parce que ko kamɓe fof wonnoo ɗon haa on alomani waɗi. On faami? Alaji Bano, Alaji Bano Ba, ɓe ɓe pita. Miɗo respecte ɓe parce que ɓe haala e goonga. Ɓe haalno ɗum. A faami? Ɓe haalno tout récemment ɗo 2018 fii ɗum. Ɓe inni en essuyi ngu laamu Lagine, mais ɗum ɗo yona en o ñama ko. A faami? Jooni non, hannde hewtii ɗo, onon ɗo fop, an Siaka Bari, Cellou Dalein Diallo, Ba Ousmane, Moutar Diallo, Badiko, Saliou Bela, e honno, comment dirais-je, Saliou Bela, e honno, et cetera, et cetera. Onon ɗo fop on alaa waɗde bon politique, parce que l'Occident alaa on finansude. L'armée alaa ɓaawo mum. O waawataa addude milice. Ɗo réclame de justice, justice alaa. Porto alaa on wallitagol, hay e futtude mum. Ko dogugol ɓaawo opérateur économique. Darɗo réclame on justice, on alaa justice. Ko honno non laamortoɗon onon? Il faut que répondre à question o. Wonaa kay ni ka leader politique, ɗa créé parti politique wo ɓere wo inneteeɗo Génération Debout. O Génération Debout, mi haalani Siaka Bari, ça marchera pas. Monsieur Siaka Bari, il est fâché. Monsieur Siaka Bari, mo dogi mi, mo kupi lan, mo baari lan few. On faami? Mais min mone warata lan, ko mone warata mo kanko, parce que han jooni miɗo continue lutte on. Mi continue lutte on haa mi yi'a résultat o lutte. Si Allahu on newni jaɓi. Nani? Ko ɗum mi haalni mo. Ɗa sikkude ko mi woni waɗi ɗo, min ko fii am mi woni waɗano. Awa mi haalante, mi haalni mo, min Siaka Bari, ittu hakkille maaɗa waɗugol hoore ma an ko kankan, ko a kankanke. Nani, na kankanke de. A alaa électoral kankan. Mi haalante goɗɗum, si tawno hannde ko Moyenne Guinée yawnoɗa implantugo parti maaɗa on, goɗɗo bugotono ma hayre, goɗɗo yenneteno, pouvoir en place o naɓanteno luubaare contre maaɗa, goɗɗo naɓatano ma, bugotano ko ma hayre, parce que si ɓenni ko hombo naarde implantugo ɗo parti, si ɓenni ko Siaka Bari ɓenna yo aro. Ka, mais ko honɗum mi yi'i, onon koy puloy wonu koy Haute Guinée, faamin koy ko hakkunde Maninka njanɗi, onon ɗon faamini, onon ko on Maninka. Ko fenaande, on fenay fus, na on Maninka ni hannde e janngo. Ko on Peul, vous restez Peul. Ɓay, si naa non ɗum, si ɓe annduno ɗum ko on Maninka, no ɓe beppintaano on 2010. Mais ko onon beppinaa ko 2010 ka. Hiɗa anndi ko feƴƴi ɗon kon ka. Ara darɗa yeeso ɓe ɓen ɗo, ina aɗa waɗde politique, har ɗa anndi a soutenaaka ni côtéji ɗin jeenay e sappo. Darɗa ina aɗa créer des générations debout. Mo révolution a commencé. Quelle révolution? Monsieur Siaka Bari, il est fâché. Monsieur Siaka Bari, il est fâché. Mi inni Monsieur Siaka Bari, les jours De Gaulle iwno France ari, référendum on vota ka Palais du Peuple Conakry. Ñande Sékou Touré fewtuno ɓe De Gaulle inni mo, nous préférons la liberté dans la pauvreté, l'esclavage, mais avec la richesse. Hari Pullo alaa ɗon. Hari Bari Jawado alaa ɗon. Bari Trois alaa ɗon. Saifullah Diallo alaa ɗon. Diallo Teli alaa ɗon. Yassi Diallo alaa ɗon. Eh? Min ni, sa yiɗi waɗeede ɗum ɗo ko manque de transparence, parce que en yiɗindira, en alaa union, ko ɗum tampinen. Si tawno ɗen marno non union no har ɗen suudino non. Afrique, Lagine goɗɗo susta waɗde ɗon goɗɗum, parce que si en utilise moyen no ɗuuɗirɗen non ɗen wonde portoɓe, en naadindira e kirkon ko dari ɗo yeeso men. Mais en yiɗindira, en wallindirta, ko bonindiran ɗen ko hakkunde meɗen. Waawi pullo e pullo no waɗa gere, a sikkay ɓe no waawi waɗde gere. Mais si iwi ɗon, o waawata waɗde gere. Min ni o haalan Cellou Dalein militaire makko 2010, hindo en colère. Cellou Dalein alaa waɗde bon politique. Himo anndi ka o jooɗi Dixinn ɗon, neene makko e baaba makko beppinaama répression singulière de Sékou Touré. Cellou Dalein ara haa ka fewndi ɗo hannde. Ko chef de file de l'opposition. Ko vice-président l'international libéral. Mo jogiti leñol ɓurngol ɗuuɗde ngol Lagine. Mo jogiti leñol ɓurngol marde jawdi ngol Lagine. Cellou Dalein daro yeeso yimɓe ɓe wonna yimɓe ɓe buubaar. Cellou Dalein daro yeeso yimɓe ɓe wonna yimɓe ɓe buubaar. Min yo no, yo haalandi Cellou Dalein, ministère Cellou Dalein on fof tan Conté, 24 ans de règne Conté on, ko homɓe appui Basko Conté waɗi on 24 ans ɗon. Min ni ko Moyenne Guinée. Min ni alomani bus feƴƴi tan pouvoir Conté on. Ɓa yahi coup d'état de 96 la contre Conté. Yahi 99 officiers malinké kon yeti Kindiha. Et il y a eu le rébellion de l'an 2000. Les Malinké EIC, Haute Guinée EIC, c'est Main Noire de E qui sont derrière ça. Le 98, le moment, si, Yaya Sow, un faux commandant là, a tiré sur le palais Sékou Touré. Eh? Ko homɓe wonno responsable non? Ko Maninka ɓen, officier ɓe Maninka ɓen e Main Noire Alpha Condé. Damaro en, hiɓe anndi. Ko ɗum mi hanni Siaka Bari. Min onon non jooni non, ko honno non wonɗon waɗata politique? L'armée alaa ɓaawo ma. A waawataa des milices. Porto alaa ma finansude. A doga won ɓaawo opérateur économique. A réclame justice, a alaa justice. Inna hiɗa waɗde politique. À quoi ça sert ta politique jooni? Parce que il faut que politique on o laaɓa. Sa waɗa politique, a waɗa bon politique. Sa watta bon politique, hay arrêtuɗa politique. Min onon ɓe cadre ɓe ɗo waawata wolde yeeso. Onon ɗo, vous êtes nul. Gooto mo waawata wolde yeeso. Min ni wana onon, wana Moyenne Guinée appui Basse-Côte pour que Conté waɗi on 24 ans kare ɗon. Mais nde Abdoulaye Ba gañuno maire on Kindiya, ɓe jaɓuno jooɗo. Mi sikku Alaji Sekou na no faamini ɗo kañum no anndi fii Lagine. Wana ɓe jooɗino ɗon ɓe woni contre Abdoulaye Ba, kamɓe Alaji Mamoudou Camara, on maninkaajo, mawɗo maninkaajo, e Alpha Condé, ɓe waɗi alomani, ɓe diabolisini mo, ɓe inni wo pullo si no waawi, si sosojo no waawi iwde Basse-Côte, ya wona maire Labe ma Mamou ma Pita ma Dalaba. Eh? Mais o gañike. Min ɗum ɗo fof c'est des signes ko hollugol ɗon hay ñande gañi ɗon élection présidentielle Lagine ɓe naw hendotaako. Ayi. Min ni, yo landi Cellou Dalein ministère ji makko ɗin fof tan Conté ko ɗum o ɓaaki Fouta. Parce que o wonno ministre des travaux publics, o wonno ministre des transports, o wonno ministre de aéroport, o wonno ministre des travaux, o wonno travaux publics, ministre des transports, ministre, o wonno différents ministres. Même moi, je ne sais pas combien de ministres Cellou Dalein woni Lagine. Ko ɗum o ɓakki Moyenne Guinée. Hay e fuu so ɓakkal ɗum. Hannde en alaa maison de jeunesse. En alaa hôpital. En alaa laawi. Wonaa fof ko Haute Guinée e Basse-Côte o golli. Ɓay pont on Bofa, ko kanko golli on pont. Pont on Basse-Côte Bofa, himo anndi, fof no anndi ko kanko golli on pont. Eh? Ok. Nde ɓe immino beppingol Fulɓe ɓen Haute Guinée, ɓe pensuno ko golli kon Kankan e Sigiri e Kurusa e Kure Mali. Fow no anndi ko Cellou Dalein golli kon de Haute Guinée. Ko hay fils de localité Haute Guinée waawata waɗde ɗum. Na fils hakko na ɓay Alpha Condé laamike ɗo, mais travaux ji ɗi Cellou Dalein waɗɗin tan konte Haute Guinée. Hay gooto waɗɗo ɗum alaa ton. Ka. Mini pourquoi onon pullo ko on naafiki? Mini Ba Mamadou ari, Sira Diallo ari. Tan konte, ɓe waawaali waɗde fus, onon kadi aron tawa onon kadi ko wawo maɓɓe, ko on continuité on, wonaa onon yo on change fii on ar ko pouvoir. Min awa si metti ma yaw ko pouvoir, yo secteur ya. Min awa écoute-moi très attentivement. 2020, il est hors de question un individu de notre région secteur ya hara wonaa pullo nan. O moni, min yo mono. Yo mono, min ko Siaka Bari monoto ɗum ko mi sofintinaka ɗum. Si metti mo yaw secteur ya nan. Ko histoire ɗo feƴƴi hakkunde an e Siaka Bari. Min miɗo anndi. Fulɓe ɓen ɓe yiɗaa goonga. Fulɓe ɓen ko naafigiiɓe. Parce que si mi arno mi inni Siaka Bari révolution makko on, ça fonctionne bien, mo écoutano lan. Mais ko tawno ɗo mi memi ka guluuji memata, ko ɗon o dogi. Mais o heɗitike ko mi haalni mo kon. Parce que mi haalu fop, mi gayni si mi lansi. Ɓay o écouti o tawi ɗum ɗo wata bagol yo mi naɓitu kadi goɗɗum goo. Mais ko mi haali kon, tawi mi crashi fop. Mi haalni mo heɓata électoral Haute Guinée. Il faut que o itta ɗum ɗon ko hakkille makko. Donc ɗum mi woni mo naɓi ɗo message expliquangol on wonde mati ko feƴƴi kon hakkunde an e Siaka Bari comme incident. Siaka Bari dogi mi. Badi ko dogi lan. Bamba Tok dogi lan. Ɓe dogay, yo ɓe dogu. Sellu Balde, député Jamen on Labe. Kan kadi o dogay, yo dogu. Yo ɓe dogu ɓe fof maɓɓe. Min miɗo anndi ils sont nuls. Ils sont pas là pour le pouvoir, mon frère. Sinon Alpha Condé no anndi ka o lappini ni Sékou Touré a ɗon alaa leader jo politique. Parce que si mo marno leader jo comme Charles Taylor ma Alassane Ouattara, hara no prononci hoore makko watta troisième mandat. Hara no arrêtino déguerpissugol rato mo. O fillota ko wolugo inna pullo wona Guinée. Awo mo anndi. Mais Sek Ba Konaté haali ɗo wo ɓe waraaɓe ɓen ko stade du 28 septembre 2009. Wo ko Pivien yahanno milice ji libéra e Sarlon ɓe addi ɓe base ɗi Kaliya o Forécariah. Wona ɓe ɓe ƴetti ɓe infiltré ka manifestation. Ko ɓen infiltraaɓe ko manifestation ɗon ɓorti juuɓe fulɓe ɓen haalaaɓe no marsinirde ɓe ni. Wo Lagine ko pays musulman. Ko ɗum mi haali Siaka Bari. Min ɗi ɗum ɗo fof wattama mal e cœur. Hannde ndaaru 20 000 personnes no waalirde ni ko yaasi. Hiɗa feƴƴi lappi ka villa ma. Ɓayna villa ma on déguerpissa han haa jaka. Ndaari politique. Ndaar na yimɓe badooji wono waɗde politique. Jooni on mi arrêtu ɗo parce que si mi fuɗɗi haala kan ka lannata, donc mi haccir ni parce que si na ɗo vidéo on waɗa e goɗɗo hay wawata heɗa e goɗɗo parce que si no juuti trop yimɓe ɓen hettotaako. Donc haray wi ɗum. Wassalam.